Búgin Shomanay rayonında xalıq bilimlendiriw bólimine qaraslı 7-sanlı mektepte Ózbekstan Respublikası Prezidenti saylawı ushın 598-saylaw uchastkası Monshaqlı mákan puqaralar jıyınına qaraslı saylaw processleri bolıp atırıptı. Prezident saylawına bolıp atırǵan bul saylaw processine azan menen erte tańnan turıp barlıq puqaralarımız ózleriniń qálegen talabanlarına dawıs beriw ushın jıynalıp kelmekte. Shólkemlestiriw jumısları barlıǵı jaqsı shólkemlestirildi. Talabanlardıń ishinde, dawıs beriwshi puqaralardıń ishinde nágiranlıǵı bar yamasa úyinde nawqaslıǵı bar, úyinde jatıp atırǵan puqaralarımızǵa kóshpe avtomashinalar shólkemlestirilgen hám minekey sol avtomashinalar járdeminde olardıń turǵan jerinde, úylerine barıp dawıs beriw isleri de shólkemlestirilgen. Bul saylaw processindegi talabanımız, bir talabanımız jeńip shıqsa, bul mámleketimizdiń iygiligi ushın jumıslar alıp baratuǵın Prezidentimizdi saylawǵa belsene qatnasamız.